Yeah. Oh, thank you very much. Oh, that's beautiful, beautiful. Thank you very much. Bravo. Dankeschön. Vielen, vielen Dank. Danke. Pored da ide. Delovniku započnu работать. Da. И Hvala ti mnogo. Hvala mnogo. Ah, in English. Wait for Jürgen. and Oh, very nice. Thank you. Bist du? Gospodine Weigel, Eine Anstellung. you did. ova Wunderschön. što smo počeli i završili. Delovnika Neue Geschäftsordnung. Genau. Perfekt. Ja, das ist genau. Sowas will man dann schon als Erinnerung haben. Ja, genau. Ok. Mislim neka ovo je krajati svega poleka, spremajte se Da se odim, za ja? početak i za odenje, prvo vraćanje pa posle. Ok. Thank you so much.